Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugünlerde cemaatimiz arasında Yom-i Musle Mevud ile ilgili olarak toplantılar yapılmaktadır. Yani gaybi haber hakkında ki o gaybi haberde Yüce Allah vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a vaat edilen bir oğul vereceğini söz verdiydi. Onun hakkında Yüce Allah buyurduydu ki o oğlana bazı özellikler verecek, dine hizmet eden olacak, uzun ömürlü olacak ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın misyonunu daha da ileri götürecek. Bu gaybi haber 20 Şubat 1886 günün haberidir. Bu gaybi haber vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a Yüce Allah'ın verdiği yardımları ve doğruluğunun büyük bir delilidir. Bu çocuğun doğması için bir fırsat verilmişti. Buna göre 12 Ocak 1889 günü bu çocuk doğdu. Adı Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmet kondu. Yüce Allah kendisine 1. Halife radıyallahu anh'ın vesalından sonra, ölümünden sonra hilafet kendisine nasip etti. Şu anda ben Hz. Musle Mevud radıyallahu anh'ın hayatı ile ilgili bazı olaylardan bahsedeceğim ve bu gaybi habere uyduğunu beyan edeceğim. Fakat bundan önce Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimeleriyle bu gaybi haberin önemini ve doğruluğu hakkında Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğunu ileri sürüyorum. Bu gaybi haber bir oğlanın doğumu için değildi yalnız. Öyle yüce bir çocuğun doğması konusunda ilgili bir gaybi haber idi ki onun gelmesiyle manevi bir inkılabın temeli atılacaktı. Bu konuda vaat edilen Mesih Aleyhisselam itiraz edenlere verdiği cevap söylediğim gibi ondan bahsedeceğim. Kendi kelimeleriyle okunmaya değerdir. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki burada gözleri açıp bakmak lazım. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diyor ki burada gözleri açıp bakmak lazım. Bu yalnız gaybi haber değil. Olağanüstü bir alamettir gökten. Allah-u Teala onu
Yüce Rabbimiz, bizim Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin doğruluğunu ve yüceliğini göstermek için göstermiştir. Gerçekten bu alamet bir ölüyü diriltmekten yüzlerce kat daha fazla ve yüce ve tamdır. Çünkü ölüyü diriltmenin anlamı şudur ki yüce Allah'a dua ederek bir ruh geri çağrılsın. Ve öyle ölüyü diriltmek Mesih Aleyhisselam ve diğer bazı peygamberler Aleyhisselam hakkında Kitab-ı Mukaddes'te, Bible'de yazılıdır. Bunun doğru delil olarak birçok itiraz ederler. Fakat bütün bu akli ve nakli tartışmadan sonra bu dahi yazılıdır. Böyle ölü yalnız birkaç dakika için diri kalıyordu. Ve tekrar kendi akrabalarını ikinci mateme sokarak bu dünyadan ayrılıyordu. Onun dünyaya gelmesiyle ne dünya bir istifade ediyordu ne de kendisi bir rahat bulabiliyordu. Ve onun akrabaları dahi doğru bir mutluluk elde edemiyorlardı. Onun için eğer Hz. Mesih Aleyhisselam'ın duasıyla dahi bir ruh dünyaya geldiyse de gerçekten onun gelişi ve gelmesi eşittir. Ve faraza öyle bir ruh birkaç sene bedende baki kalsa da yine bir nakıs bir ruh, rezil yahut sıradan bir insanın ruhu dünyaya ne fayda verebilirdi? Fakat burada gaybi haber konusunda diyor ki eğer eski peygamberler birisini dirilttiyse gelip geçiciydi ve onlar sıradan insanlar olurlardı. Fakat diyor ki burada Yüce Allah-u Teala'nın lütfuyla Hz. Muhatemul Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in bereketiyle Yüce Allah bu acizin yani benim duamı kabul ederek öyle bereketli dolu bir ruh göndermeye söz verdi ki onun zahiri ve iç bereketleri bütün dünyaya yayılacak. Onun için zahirde bu alamet ölüyü diriltmek gibi görünüyor. Fakat dikkatle öğrenilecek ki bu alamet ölüyü diriltmekten yüzlerce kat daha iyidir. Ölünün ruhu dahi duayla geri geliyor ve burada dahi dua vasıtasıyla bir ruh çağrılmıştır. Diyor ki bu çocuk için dua edildi. Dua ile ruh çağrıldı. Fakat o ruhlarla bu ruh arasında yüzlerce, binlerce arada fasla vardır. Müslümanlarda gizli bazı ateistler var. Onlar Resulullah'ın mucizelerini görerek mutlu kalmıyorlar. Hatta üzülüyorlar. Niye böyle oldu diyorlar. Bu beyan Tebliğ-i Risalet adlı eserinde beyan etti Mesih Maud Aleyhisselam. Onun için Amirul Mu'min diyor ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın nasıl buyurmuştur bu küçük bir ruh sayı istenmemişti. Bir alamet istenmişti. Bir mucize. Buna mukabil Allah-u Teala birçok özelliklere sahip olan bir oğlunun doğuşundan bahsetti. Öyle bir yüce oğuldan bahsedildi ki uzun ömür yaşayacaktı. Çok zeki olacaktı. Yüceliğe sahip olacak. Kavimler onları bereket bulacaklar. Zahiri ve batini bilgilerle doldurulacak. Kelamullah yani Kur'an-ı Kerim'in derin bilgisi kendisine verilecek. Ve Yüce Allah-u Teala'nın verdiği bilgiden istifade ederek Kur'an-ı Kerim'e öyle hizmet edecek ki olağanüstü bir şekilde ki Kelamullah'ın mertebesi dünyaya belli olacak. Esirlerin serbest bırakılmasına sebep olacaktır. Alemi kebap olacak. Kebap alemi. Yolunun hayatında öyle alemgir felaketler olacak ki bütün dünyayı kasıp kavuracaktır. Yeryüzünün dört bucağına kadar şöhret bulacaktır. Şimdi biz görüyoruz Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh'ın zamanında öyle alemgir felaketler uluslararası oldu. 2 tane
İki tane dünya savaşı oldu ve afetler oldu. Sonra şöhret bulmaya meselesine gelince kendi hayatında yeni misyonlar ve tebliğ görevlerini yaparak dünyanın değişik bölgelerinde İslamiyet'in mesajını ulaştırarak dünyanın dört bucağına kadar şöhret buldu. Hatta bununla alakalı olarak biz görüyoruz, bu silsile hala bugün dahi devam ediyor. Şimdi ben şu anda Hz. Musleh Mevud radıyallahu anh'un hayatlarından bahsedeceğim ve siretinden bahsedeceğim. Bazı sözlerden bahsedeceğim söylediğim gibi. Kendisi tahsil meselesine gelince sade Kur'an-ı Kerim'i okuduktan sonra kendisinin okulla kayıt edildi ve o var olan dünyadaki tahsil elde etmeye fırsatını buldu ve onun durumu da şöyleydi. Evde dahi hocalardan Urduca ve İngilizce öğrendi. Bu konuda Hazret Pir Manzur Ahmed radıyallahu anh belli bir müddet kendisine Urduca öğretti. Görevlendirilen hocalar vardı ya evde, onlardan birisi Pir Manzur Muhammed Bey'di. Kendisine Urduca öğretti belli bir müddet. Daha sonra belli bir müddet Hazreti Mevlana Şerli radıyallahu anh kendisine İngilizce öğretti. Fakat bütün bu bilgiler hangi ortamla yapıldı, hangi ortamda 4. Halife radıyallahu anh Musleh Mevud'un hayat hikayesini yada diyor ki çok enteresandır bu. Hazreti Sahibzade Mirza Mahmud Ahmed Bey'in kelimeleriyle dinlenmeye değerdir. Söylediğim gibi bu tahsilin durumu neydi? Hazreti Musleh Mevud radıyallahu anh'ın kelimeleriyle dinleyelim. Diyor ki benim tahsilim konusunda en fazla lütf benim üzerimde 1. Halife Hazreti Mevlana Nuruddin lütfudur benim üzerimde. Kendisi bir tabip idi ve biliyordu ki benim sağlığım o kadar değil ki ben kitaba okuyabileyim uzun zaman. Onun için kendisinin yolu şuydu. Kendisi beni kendi yanından oturturdu ve diyordu ki ben okuyacağım sen dinle. Sebebi şuydu ki gözlerim şişti çocuk iken. Göz hastalığı vardı ve 3-4 sene kadar ben o hastalık ile muzdarip kaldım ve o kadar fazla sancı vardı ki doktorlar dediler ki bunun gözü zayi olacak, kaybolacak. Bunun üzerine Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam benim sağlığım için özellikle dualarda bulundu ve oruç tuttu. Ben bilmiyorum ki kaç gün oruç tuttu. Kısacası 3 yahut 7 gün oruç tuttu. Son gün iftar etme ağzına bir şey koyduğu zaman açmak için, oruç açmak için birdenbire ben gözlerimi açtım ve seslendim. Ben görmeye başladım. Fakat bu hastalığın şiddeti ve mutavatir saldırısının neticesi şu oldu ki benim bir gözüm yok oldu. Son gözümde bir görme kuvveti yoktur. Ben yol görebiliyorum. Fakat kitap okuyamam. 2-3 1 metrede bir tanıdığım birisi olursa ben onu tanıyabilirim. Fakat eğer tanımadığım birisi oturuyorsa ben onun şeklini göremem. Yalnız sağ gözüm çalışıyor. Fakat onda da şişkinlik vardı ve o kadar şiddetli oldu ki birkaç gece ben uyanık kalırdım. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam benim hocalarıma dedi ki onun isteğine göre tahsil olacak. Ne kadar isterse tahsil etsin. Eğer okumak istemezse baskı yapmayalım. Çünkü sağlığı değil ki tahsilin yükünün altında kalsın. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam sık sık bana yalnız şunu söylüyordu. Sen Kur'an-ı Kerim'in tercümesini ve Sahih Buhari Hazreti Mevlana'dan, Hazreti Mevlana Nuruddin'den öğren radıyallahu anh.
Bunun dışında şunu dahi beyan etti. Biraz tıp oku. Çünkü bu bizim aile mesleğimizdir, fennimizdir. Diyor ki Master Fakirullah Bey bizim matematik hocasıydı okulda ve çocuklara öğretmek için yazı tahtasında soruları çözüyordu. Fakat ben göz hastalığından dolayı onları göremiyordum. Çünkü yazı tahtası ne kadar uzak ise benim gözüm oraya kadar göremiyordu. Fakat ben uzun zamana kadar göremiyordum yazı tahtasını çünkü gözüm yoruluyordu. Bundan dolayı ben sınıfta okumayı boş görüyordum. Canım isterse giderdim yoksa gitmezdim. Master Fakirullah Bey bir seferinde vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a benim aleyhimde şikayet etti. Efendim bu bir şey okumuyor diyor dedi. Bazen okula geliyor, bazen gelmiyor. Ben hatırlıyorum yazıyor. Master Bey Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şikayet ettiği zaman ben korkudan gizlendim. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ne kadar öfkelenecek. Ancak Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bunu dinlediği zaman buyurdu ki Master Bey dedi ki hocaya sizin büyük lütfudur. Siz çocuğa bakıyorsunuz. Ve ben sözünüzü dinleyerek çok mutlu oldum. Ki bu arada bir okula dahi gidiyor. Bu iyi bir şeydir. Yoksa bence onun sağlığı o kadar uygun değil ki okuyabilsin. Sonra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gülerek dedi ki biz ondan bir dükkan açtırmayacağız, bir bakaliye ki hesap öğretelim. Hesap öğrensin ya öğrenmesin mesele yok. Sonra dedi ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yahut onun hesapları hangi matematik okuduydular. Eğer o mesele giderse iyidir. Yoksa onu mecbur etmemeliyiz. Bunu dinleyerek Master Bey geri döndü. Ben daha da istifade ettim bu kolaylıktan ve daha sonra okula gitmeyi bıraktım. Bazen bir ayda bir defa giderdim. Yoksa gitmezdim. Böylece benim tahsilim oldu. Ve ben gerçekten mecbur idim. Çünkü göz hastalığım dışında çocuklukta ve iç hastalıklarım dahi vardı. 6 ay ben bir su verilirdi bana. Red iodide of mercury sürülürdü bana ve boğazıma dahi. Çünkü hasta idim. O zaman kısacası gözlerde şişkinlik, ciğer hastalığı ve ateşin çıkması 6 aya kadar devam ederdi ve benim tahsilim hakkında insanlar karar veriyordu ki ne kadar okursa okunsun fazla baskı yapmayalım. Bu durumdan herkes tahmin edebilir ki benim tahsil durumum ne olacak. Bir seferinde bizim büyük babamız Hazreti Mir Nasır Nawab radıyallahu anh benim Urducayı imtihan etti. Soruyu sordu. Diyor ki ben hala dahi el yazım güzel değil. Fakat o devirde o kadar kötü yazıyordum ki hiç okunmuyordu. Ben ne yazdım diye. O çok çaba sarf etti ki öğrensin ki ben ne yazdım. Fakat hiç anlayamadı. Benim çocuklarımdan birçoğun el yazısı benden daha iyidir. Benim el yazım, benim bir kızım var Amtur Reşid. Yalnız onun yazısında okunuyor. Onun yazıları oluyor ki onun yazı üzerinde biz 1 rupi mükafat koyduk. Eğer kendisi okursa ne yazmıştır diye 1 rupi mükafat verilecek. Aynı durum benim idi o zaman. Ben bazen kendi yazdığımı okuyamazdım. Mir Bey okudu, kağıdı coşkulandı ve dedi ki bu öyledir. Sanki yalnız çizgiler var. Hemen Mesih Muhammed öfkelendi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a gitti. Ben de o zaman evdeydim. Biz ondan korkuyorduk daha önce. Çok öfkeliydi Mir Bey. Benim dedem.
Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a şikayet etti. Daha da ben korktum. Şimdi bakalım ne olacak. Kim bilir. Neyse Mir Bey geldi ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki Mahmud'un yazısına siz asla dikkat etmiyorsunuz. Ben imtihan ettim Urducasını. Siz bakın o kadar kötü yazıyor ki hiçbir şey onu okuyamıyor. Sonra o coşku şeklinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki siz asla aldırış etmiyorsunuz. Çocuğun yaşı berbat oluyor. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Mir Bey'i öfkeli görünce dedi ki çağırın Hazreti Mevlevi Bey. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir zorluğa girdiği zaman daima Hazreti Mevlana Nuruddin Hazretlerini çağırırdı. Hazreti 1. Halife beni çok severdi. Kendisi teşrif buyurdu ve gözlerini aşağıya bakarak bir yerde durdu. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki Mevlevi sahip ben sizi şu gayeyle çağırdım. Mir Bey diyor ki Mahmud'un yazısı okunmuyor. Ben istiyorum ki imtihan edelim onu. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki ben istiyorum ki onu sınava sokalım. Bunu diyerek Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kalem aldı eline ve 2-3 satır da bir ibare yazarak bana verdi. Ve dedi ki bunu naklet. Müslim dedi ki imtihan buydu. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam beni bu imtihana tabi tuttu. Ben düşünerek onu naklettim. İlk olarak fazla değildi bu yazı. Sonra ikincisi ben yalnız kopya yapacaktım ve kopya yapmak daha da kolay oluyor. Çünkü asıl gözlerinin önünde oluyor. Sonra ben yavaş yavaş kopya yaptım. Alif ve ba dikkatli bir şekilde yazdım ağabey. Mesih Maud Aleyhisselam onu görünce buyurdu ki ben Mir Bey'in sözünden çok büyük kaygılandıydım fakat bunun yazısı benim yazıma benziyor. Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh beni seviyordu. Dedi ki efendim Mir Bey boşu boşuna coşkulandı. Yoksa onun yazısı çok güzeldir. Hazreti Mevlana Nuruddin daima bana derdi ki efendim senin sağlığın öyle değil ki sen kendini okuyabilesin. Benim yanıma gel ben okuyacağım ve sen dinle. Önce Kur'an okutturdu bana sonra Sahih Buhari okuttu. Yavaş yavaş okutmadı. Yolu şöyleydi. Kendisi Kur'an okumaya devam ederdi ve tercümesini de yapardı. Önemli bir şey olursa söylerdi. Yoksa çarçabuk okutuyordu. 3 ayda bütün Kur'an'ı bana okuttu. Bundan sonra biz durmadan okuyamadık. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra halife radıyallahu anh bana dedi ki benden en azından Sahih Buhari oku. Ben kendisine söylediydim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyuruyordu bana Hazreti Mevlevi Bey'den Kur'an ve Sahih Buhari oku. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında ben kendisinden Kur'an ve Sahih Buhari okumaya başladım. Tabii ki durmadan yapamadık. Arada aralıklar oluyordu. Tıp dahi ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yazısına göre kendisinden öğrenmeye başladım. Tıp dersini ben ve Mir İshak Bey bir gün başladık öğrenmeye. Sonra diyor ki Hazreti Mir Bey'in bir latifesi var. Fıkrası bizim evde çok meşhur oldu. Birinci gün ders aldık ikimiz. İkinci gün Mir Muhammed İshak Bey annesine dedi ki annem sabah beni çabuk uyandır. Çünkü Mevlana geç geliyor. Ben önce gideceğim ki hastalıklara yazı yazayım. İlaç yazayım. Daha tıbba gireli bir gün olduydu. Kısacası ben kendisinden tıp okudum ve Kur'an-ı Kerim'in tefsirini de okudum. Kur'an-ı Kerim'in tefsirini 2 ayda bitirdi. Yanına oturuyordu beni ve bütün cüz okurdu bazen. Bir ayetin tefsirini dahi yapardı. Aynı şekilde Sahih Buhari 2-3 ayda bitirdi. Bir seferinde Ramazan ayında bütün Kur'an-ı Kerim'in dersini verdi. Orada dahi ben katıldım. Birkaç Arapça Risale'yi dahi okuyabildim. Benim bilgim yalnız bu kadar idi. Fakat bu dersi bitiriyordu. Bir rüya gördüm. Allah-u Teala bana gösterdi. Kendi bilgisinin
ilerlemesi konusundaydı. Konuşmalarını biz görüyoruz. Budur bilgili durum. Ne kadar bilgi edindi. Fakat konuşmaları kendi hutbeleri, yazıları, Kur'an tefsiri şahittir ki Allah-u Teala kendisini okuttu. Şüphesiz çok büyük bir delildir ve doğruluktur bu gaybi haberin. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında 1906 senesinin toplantısı oldu. Orada ilk olarak açık konuşma yaptı. Bu konuşmanın marifetinin insanlar üzerinde, dinleyiciler üzerinde durum etkilendi. Onun belli Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın büyük bir sahabesi ve Kadirul Kelam şair Hazreti Kazi Muhammed Zahuruddin Akmal Bey radıyallahu anh beyan eder. Bu kelimeleriyle beyan ediyor. Diyor ki nübüvvetin Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Mahmud sallamahullah şirk konusunda konuşma yapmak için ayağa kalktı. Şirk üzerinde ben onun konuşmasını dinliyordum dikkatle. Ne diyeyim? Fasahatın bir seliydi. Kuvvetli bir şekilde devam ediyordu. Küçük yaşta bir mucizedir bunun düşünceleri. Bence bu da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun bir delilidir. Ve bundan anlaşılıyor ki Mesih ne kemal dereceye ulaşmıştır. Kendisi manevi kemalatları konusunda çok olağanüstü bir şekilde tartıştı. O devirde din konuşmaları ve coşkusu ve zihni ve terbiye öyleydi ki o çabuk ilerleyecek adlı kelimeler vardı gaybi haberde. Kendisi ona misdak oldu. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dahi bu din coşkusuyu hissetti. Bir seferinde buyurdu ki Mahmud'da o kadar din coşkusu vardır ki ben bazen onun için özellikle dua ediyorum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimeleridir. Şüphesiz bu dua şu gayle olduydu ki Allah-u Teala ona aynı oğul yapsın ki haberi verildiydi ve lütuflarını kendisi üzerine yağdırsın ve bütün haberler kendisi zatında tamamlansın. Hazreti Mirza Tahir Ahmed radıyallahu anh siret yazmıştır. Orada bir yerde yazıyor. Hilafet Mesih 4. halife 2. hilafet hakkında diyor ve vefatından sonra 1. hilafetin başlangıcında Hazreti Sahibzada Bey 19 yaşındaydı. Ve Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh'ın ölümü zamanında 26 yaşına girmişti. Bu genç yaşta yazısının ve konuşmasının rengi neydi? Onun birkaç örneğini ileri sürüyorum. Kendi düşünceleri büyük bir düşünce sahibine benzer. Etki konusun ile doluydu. Kelam tesennu yapmacılıktan uzak idi. Ve külfet yoktu kendi yazısında. Bir derya gibi akıyordu. Her ikisi Kur'an bilgisi ve irfan suyuyla doluydu. Ve insanı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra 19 yaşında ilk konuşma yaptı. Onun hakkında bilgili bir zat Hazreti Mevlevi Şeyh Ali radıyallahu anh buyuruyor. Şöyle diyor. Başka bir olay. Ben bu konuda ondan bahsetmek istiyorum. O da Hazreti Müslim Mevud'un ilk konuşmasıdır radıyallahu anh. Hazreti Mevlevi zamanında yaşıyordu. Hazreti 2. halife
ilk konuşmasıdır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra ilk celsa da yaptı. Bu celsa Madrasa Ahmadiye'da yapıldı. Birinci halife radıyallahu anh Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sağında oturuyordu. Kuzeye doğru bakıyordu. Celsanın iki şey zikredilmeye değerdir. Mevlana Şerali Bey diyor. Onun zaman kendi sesi ve tarzı ve lehçesi ve konuşma tarzı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sesine ve lehçesine o kadar kuvvetli bir şekilde müşabih idi ki dinleyicilerin gözünde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın daha birkaç zaman önce bizden ayrıldıydı. Onu hatırladılar. Ve birçok kimse öyleydi ki onların gözlerinden bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sesinden ki onun oğlundan çıkıyordu. Onu dinleyerek nasıl ki gramofondan bir insana ulaşıyor bu ses, göz yaşları aktı. Göz yaşları akanlardan bir tanesi benim idim. Eğer bu doğru ise insanın ruhu başkasına iniyor. Bu doğru ise o zaman biz diyebiliriz ki şu anda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu kendisine iniyordu. Ve ilan ediyordu ki budur benim sevgili oğlum. Ki rahmet alameti olarak verildi. Ve onun hakkında denildi ki husn ve güzellikte sana nazir olacak. Sana benzeyecek. İkincisi bu konusunda zikredilmeye şayan budur ki konuşma bitince birinci halife radıyallahu anh ki onun bütün hayatı Kur'an-ı Kerim üzerinde düşünmekle geçtiydi ve Kur'an-ı Kerim onun ruhunun gıdasıydı. Dedi ki o kadar güzel ayetlerin tefsirini yaptı ki benim için dahi yeniydi. Şimdi Mevlevi Bey yazıyor. Bu ilk konuşmasıydı. Cemaat önüne yaptı. Ve bu ilk konuşmada Kur'an-ı Kerim'in marifetlerini Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra beyan etti ki onun hakkında Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh gibi bir Kur'an bilgini itiraf etti ki onlar için dahi yeni idi bunlar. Bu marifetler, bu genççe kim öğretti? Bu hikmet ve bu bilgi kendisine gençlikte kim verdi? Aynısı ki Kur'an-ı Kerim'de Hz. Yusuf Aleyhisselam hakkında diyor ki وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَإِلْمًا وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَإِلْمًا وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ O gençliğine, yetişkin çağına gelince biz ona hikmet ve bilgi verdik ve biz ihsan edenlere aynı şekilde mükafatlandırırız. Diyor ki kendisi yalnız hikmet ve bilgi dolu sözleri söylemedi. Aksine Kur'an-ı Kerim'in yepyeni marifetlerini beyan etti, anlamlarını. Ve Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim hakkında diyor ki la yemassuhu illal mutahharun la yemassuhu illal mutahharun. Onun için çocukluk durumundan tercümesi şöyledir. Hiç kimse takva sahibi temiz edilmiş olan dışında kimse onu dokunamaz. Çocukluktan çıkar çıkmaz insanların önünde Kur'an-ı Kerim'in yepyeni ve latif anlamlarını beyan etmesi delildir apaçık ki kendi çocukluğunu Allah-u Teala'nın özellik terbiyetinde geçirdi ve çocukluğunda dahi mutahhirinin cemaatine girmiş idi. Kendi siretiyle alakalı olarak gayrı cemaat bir yazar yazıyor. Diyor ki Mart 1913 senesinde beyan etmeden önce yazmıştır tanıtım olarak. Mart 1913 senesinde Muhammed Aslam Bey adlı gayri Ahmedi bir gazeteci Kadiyan'a geldi ve birkaç gün kaldı ve yakından mutala etti cemaati ve etkileri konusunda detaylı bir beyanat verdi.
Hazreti Sahibzade hakkında yazdı. Sahibzade Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmed dahi ile onunla görüştük. Çok memnun kaldık. Sahibzade Bey çok sade bir insandır. Çok ahlak sahibidir. Çok düşünür birisidir. Bütün diğerler dışında kendisiyle yaptığımız konuşma, benimle kendisi arasında Hindistan'ın geleceği hakkında olduğu, onun hakkında Sahibzade Bey dünyanın geçmiş milletlerini olayları beyan ederek beyan etti. O da çok bilgi doluydu. Hilafetten önceden 1913 senesinde Hazreti Mevlana Nuruddin zamanında, sonra diyor ki Hazreti Sahibzade Bey ihlas dolu bir şekilde bana dedi ki ben bir hafta Kadiyan'da kalayım. Ben birçok sebeplerden dolayı ben bunu yapamadım. Fakat Hazreti Sahibzade Bey'in bu lütfuna ben teşekkür ediyorum. Zuhudu ve takvası ve onun düşünce genişliği, sadeliği daima hatırımda kalacak. Kendi ibadetin çocukluğunda nasıldı, durum nasıldı? Bu konuda Hazreti Mufti Muhammed Sadık kendi çocukluk havcasından birisiydi. Kendi etkilerini şöyle beyan ediyor. Diyor ki ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biatini 1890 sonunda ben biat ettim ve o günden beri ben durmadan Kadiyan'a gidip geliyordum. Hazreti Ulul Azım Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmed çocukluğundan beri ben onu görüyorum. Nasıl daima onun haya doluydu. Doğru ve dine nasıl dikkat ediyordu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın din işlerine çocukluğundan beri nasıl zevkli vardı. Namazlarda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile birlikte camiye giderdi. Bir defa ben hatırlıyorum, kendisi 10 yaşında olacak aşağı yukarı. Aksa Camii'ne gitti. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında duruyordu ve secdede çok ağlıyordu. Çocukluğundan beri fitraten Allah ile ve onun Resulleriyle özel bir alakası vardı. Sonra başka bir olay vardır. Kendi ağlayışının ve secdede kalmasının, dua etmesinin büyükler hayret ediyordu. Öyle bir durumda ki zahiri olarak insan bilsin ki bir sadme dahi yoktur, üzücü bir şey yoktur. O zaman ağlaması nasıl görüyorlardı onlar onu? Çok hayret ediyorlardı ve soru soruyorlardı. Bu çocuk niye ağlıyor? Geceleyin kalkıyor ve ağlayarak Yüce Allah'a dua ediyor ve masum gözyaşlarıyla secdesini yaşlatıyor, dolduruyor gözyaşlarıyla secde yerini. Hz. Mirza Tahir Ahmed hayat hikayesini yazdığı zaman rahimahullah şöyle yazdı. Bu hayret Hz. Şeyh Ghulam Ahmed vaiz onun kalbinde doğdu bu hayret. O nev Müslim idi ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde beyat ederek İslam'ı kabul ettiydi ve ihlas ve imanda o kadar ilerledi ki son derece ibadet eden, keşif ve ilham sahibi kimselerden birisiydi. Diyordu ki Şeyh Bey, Şeyh Ghulam Ahmed bir seferinde ben irade ettim. Bugün bu gece mübarek camiinde geçireceğim ve tek başıma kendi Rabbime ne istersem talep edeceğim. Ancak ben camiye girdiğim zaman ne göreyim ki adamın birisi secdededir ve ihla ile ağlayarak dua ediyor. Onun bu ağlayışından dolayı ben namaz kılamadım ve adamın duasının etkisi benim üzerimde oldu ve ben dahi dua etmeye başladım. Dua ettim. Ya Rabbi, bu zat senden ne istiyorsa sen ona ver. Ben ayakta idim, yoruldum ki bu başını kaldırsın ki bakayım kimdir. Diyor ki
Ben diyemem ki benden önce ne zamana kadar geldiydi. Başını kaldırdığı zaman bir de ne bakayım ki Hazreti Miya Mahmud Ahmet'dir. Ben Esselamu Aleyküm dedim ve tokalaştım ve dedim ki, sordum, bugün Allah-u Teala'dan ne talep ettin? Buyurdu ki, ben yalnız İslamiyet'in, Ya Rabbi dedim, benim gözlerimle İslamiyet'i ihya et ve göster. Bunu diyerek evine geri döndü. Yalnız bunu talep ettim, İslamiyet'in zaferini göreyim. Bu temennisi vardı gençliğinde. Ve gençliğinde meyve vermeye başladı. Gençliğinde Allah-u Teala hilafet verdi kendisine. Hazreti Sahibzade Mirza Mahmud Ahmed radıyallahu anh Teşhizül Azhan'da bir duasından bahsetmiştir. O da 1909 senesinde yazdı. Bir konu yazdı. Bu konuda Ramazan'ın bereketlerini yazdıktan sonra şöyle yazdı. Ben Risale-i Teşhizül Azhan'ın dergisi için bir konuyu arıyordum, bir makale, bir kağıt buldum. Benim bir duam idi. Ben geçen Ramazan'da o duayı yaptıydım. Bu duanın okumasıyla ben istedim ki kendi arkadaşlarıma dahi buna dikkatlerini çekeyim. Bilmiyorum ki kimin duası kabul olacak. Ve Allah-u Teala'nın lütfu ne zaman bizim cemaatimiz üzerinde özel bir şekilde nazil olacak. Ben kalp sancısını öğretmek için burada naklediyorum bu duayı. Belki bir insanın kalbinde, fıtratı sahih olan insanın elinde kalbinde coş olacak ve kendisi için ve cemaat için dua edecek. Ki benim asıl gayem budur. O dua şöyledir. Ey benim Malik'im, benim Kadir Rabbim, benim sevgili Mevlam, benim rehberim, benim ey yeryüzünün yaratanı, bütün kainatın yaratıcısı, Adem'den Hazreti İsa Aleyhisselam'a kadar yüz binlerce, milyonlarca insan, peygamberi gönderdin dünyanın hidayeti için. Kadir Rabbimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtası gibi sen yüce bir peygamber gönderdin. Rahman ki Mesih gibi bir peygamber gönderdin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in köleleri arasında vaat edilen Mesih. Karanlıkları yok eden ve nuru yaratan senin kapında, yalnız senin huzurunda benim gibi düşük birisi eğiliyor ve aciz oluyor ki benim duamı kabul et ve kabul buyur. Çünkü ancak senin sözlerin bana cesaret vermiştir. Ben senin önünde bir şey söyleyeyim. Ben bir şey değildim, sen beni yarattın. Ben adımdaydım yoklukta. Sen bana vücuda getirdin. Benim yetiştirmem için binlerce, yüz binlerce varlıkları yarattın, insanı yarattın. Ben kendi ihtiyaçlarımı beyan edemezdim. Sen bana insanlar görevlendirdin ki onlar bana bakıyorlardı. Sonra ilerlettin. Benim rızkımı genişlettin. Ey benim canım. Sen Adem'a benim babam yaptın. Havva'yı benim annem yarattın annem olarak ve kendi kölelerin arasında bir köleyi kendi huzurunda saygıdeğer birisiydi. Görevlendirdin ki benim gibi ahmak, az bilgili sahip olan hakkında söylesin ve senin merhametini benim için çeksin. Benim günahkar idim. Sen benim günahlarımı örttün. Ben her sancıda sen bana yardım ettin. Her ne zaman bir musibete girdiysem sen bana yardım ettin. Ve her ne zaman ben sapmaya yüz tuttum. Sen benim elimden tuttun. Benim yaramazlıklarımdan dolayı sen ben uzağa gitmeme rağmen sen bana yaklaştın. Ben senin adından mı bilmiyordum. Sen beni hatırladın. O seferlerdeki neredeki anne ve baba ve akrabalar ve dostlar yardım edemezler. Sen kendi kudretini gösterdin.
ve bana yardım ettin. Ben üzüldüm. Sen beni mutlu ettin. Ben üzüldüm. Sen beni güldürdün. Ben ağladım. Sen beni güldürdün. Ya Rabbi, sen bana çehreni gösterdin. Bana sözler verdin ve tamamladın. Ve asla olmadı ki sen verdiğin sözü tamamlamış olmayasın. Ben sana birçok söz verdim ama bozdum o verdiğim sözleri. Sen ona aldırış etmedin. Ben bakmıyorum ki benden daha fazla büyük günahkar biri söyleyeyim ve ben bilmiyorum ki benden daha fazla başka birisine bir günahkara sen lütfettin benden daha fazla. Senin gibi şefik insan düşünemez. Allah-u Teala diyor. İnsanın aklına gelemez. Senin gibi şefkat dolu birisi. Ben senin önünde yağladım ve sen benim sesimi duydun ve kabul ettin. Ben bilmiyorum ki sen benim ızdırar duamı reddettin. Onun için ey benim Rabbim, ben kalp sancısıyla ve çırpınarak senin huzurunda düşünüyorum ve secde ediyorum, düşüyorum, arz ediyorum. Benim duamı kabul buyur ve bana yardım et. Benim kuddus Rabbim, benim kavmi helak oluyor. Onu helaketten koru. Eğer Ahmedi iseler benimle onlarla ne alakalı var ki onların kalpleri temizlenmedikçe, senin sevgiyle onların kalbi dolmadıkça onlarla benim ne alakam olabiliyor? Onun için ya Rabbi kendi Rahman sıfatı ve Rahim sıfatını coştur ve onları pak eyle. Eshabların coşkusu onlara ver ve onlar senin dinin için çırpınsınlar. Onların amelleri onların sözlerinden daha güzel ve açık olsun. Senin çehrene feda olsunlar ve Resulullah'a feda olsunlar. Mesih'in duaları onlar hakkında kabul olursun ve onun pak ve talimatı onun kalplerine girsin. Ey benim Rabbim, benim kavmime bütün eziyetlerden koru ve birçok musibetlerden onları koru. Onlarda birçok insan yarat. Bu öyle olsun ki seni sevdiğin bir kavm olsun. Senin seçtiğin insanlar olsunlar. Şeytanın tasarrufundan onları koru ve daima melekler onlar üzerinde insinler. Bu kavme din ve dünyada mübarek eyle. Amin. Sümme amin ya Rabbal alemin. Bu dua söylediğim gibi 1909 senesinin duasıdır. Hz. Mevlana Nuruddin'in hilafet zamanında o zaman 20 yaşındaydı yalnız. O zaman bir sancı vardı kalbinde din için ve kavim için. Dua ediyorum Allah-u Teala 100 binlerce rahmet eylesin kendisinin üzerine. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dinini yaymak ve kendi gerçek aşığı ve Mesih Muhammed aleyhissalatü vesselam'ın gayesini tamamlamak için geceyi gündüz katarak verdiği sözü tamamlayarak Allah-u Teala'nın huzuruna kavuştu. Ve biz bu sancı dolu duasını anlamaya, dua etmeye ve Ahmedi olmanın gayesini tamamlamaya Allah-u Teala bize nasip eylesin. Allahümme amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.